Tere, Märt! Rauno Raiesmaa tegi video, kus rääkis oma kogemustest Kaitseväes ja avaldas arvamus ka selle kohta, kas Kaitseväel on üldse mõtet sellise süsteemina, nagu see praegusel hetkel on, ning kuidas Kaitsevägi inimesi muudab. Ma usun, et paljudel inimestel oleks huvitav kuulata ka sinu arvamus selle kohta. Video leiad siit! Davai! Kui oli 1. september ja lapsed läksid kooli, ilmus Elu 24 artikkel, et Rauno Raiesmaa tahab ära surra. Ehk siis oli artikkel pealkirjaga Eestlasest YouTuberi kogemus Kaitseväes, tahaks surra. Nüüd kui ma tean, et kui noor inimene kirjutab, et tahaks surra, siis see ei tähenda tegelikult, et ta tahab surra, see on mingi mood. Aga noh, Elu 24 on Elu 24, loomulikult on ilusasti nad kirjutanud välja ka selle, et on surmamõtted on inimesel. Inimesed tegelikult ei olnud, kui olid, siis Rauno kindlasti ütle seda mulle palun. Aga ühesõnaga, siis 2 nädalat hiljem, sest et, noh, see esialgne uudis päädib ainult ju sellega, et keegi ütleb, et mul on kaitseväes raske, tegelikult ma leian, et see on nõme kohti, siis ei ole mitte midagi muud, kui kommentaariumis on inimesed, kes on vanad ja siis nad ütlevad, et meie oli palju raskem ära virise ja kõik. Siis ütleb mingi naine, et tegu on pehmoga, et kaitseväes saab meheks, which is bullshit by the way. Olen seda öelnud, mitu korda ütlen uuesti, ma olen näinud, kuidas mehed tulid kaitseväkke ja lahkusid sealt meestena ja kuidas tatikad tulid kaitseväkke ja lahkusid sealt tatikatena. Sama inimene tuli, sama inimene läks. See on bullshit, et kaitseväes saab meheks, sorry. Aga ühesõnaga, ma mõtlesin, et noh, ei ole mõtet sellest rääkida, et see on sama vana hea, eks ole. Aga siis juhtus see, et 2 nädalat hiljem Rauno tegi ise video, kus kohas siis video pealkiri on Eesti Kaitsevägi, Eesti Veider pealkiri lihtsalt nagu. Aga suva, sest et ta ütleb seal mingisugused asju, mida ma lihtsalt tahan kommenteerida. Ja nüüd on hästi selge, isegi minu abikaas ütles mulle, et mis sa selle videoga öelda tahad ja siis ma olin nagu hädas. Ja siis ma ütlen teile ka otse välja. Sellel videol puudub nagu otsene fookus. Ma lihtsalt tahan kommenteerida mõningaid asju, mida Rauno ütleb, anda omapoolne input, mida mina asjast arvan. Ja that's it. Et põhimõtteliselt, kes ootab väga sügava fookusega videot nagu näiteks minu abikaasa, siis see vist ei ole see, ma ei tea. Nüüd enne veel, kui ma päriselt nagu alustan, siis on oluline teha väike disclaimer kohe ära. Ma olen käinud kaitseväes, olen olnud ajateenija, tegin seda vahipataljonis 8 aastat tagasi vist umbes, et kõik need, kes ütlevad, et mine ise kaitseväkke, siis härrased prouased, ma saan varsti 30. Ma olen käinud kaitseväes juba. Grow up. Ehk siis, aga võtame selle video ette ja kommenteerime. Ja lisaks selle kõigele ka, ma tegelikult üldises plaanis olen tegelikult Rauno poolt. Aga mingid asja, millega ma võibolla päriselt ei nõustu. Aga näete kohe selle video jooksul suva, hakkame lihtsalt pihta. Boom! Ei oo, what's up, lumehelbekesest depressioon siin! How you doing, rahva? Kuidas mina saaks teha sellised energilisi nagu introsid? Ma ise mõtlen kogu aeg nagu, ei hoo, lumehelbekesed depressioon siin. Mulle nagu meeldib kogu see metahuumor, millega ta nagu alustab, see on isenesest nagu tore. Also, juhin tähelepanu sellele, et tema selja taga on konkreetselt joonistatud lumehelbeke. Taaskord ma tahan siin kohal nagu kiita väga Raunat minu arvast naljakas. Mida ma ei taha kiita on see, et mingil kummalisel põhjusel on sinu köögikapp ja kohvikann ja see sama lumehelbeke ja külmkapp ja kuredi kubu ja õli ja lõikelauad, kõik on fookuses. Aga sina ei ole. Miks? Fuck no. Plaan oli põhimõtteliselt suhelda minu jälgijatega Instagramis selle kohta, et mis on minu siis emotsioonid, tunded, olukorrad, seletan lahti enda seisukohad, enda põhimõtted, mis nii-öelda siis ei kattu sellega, mis toimub kaitseväes. Kuid ma tegin seda emotsiooni pealt, seega see ei tund just päris kõige targemini välja võinna. Põhimõtteliselt ja mul on see halb iseloomu omadus, et kui ma lähen närvi, siis ma väga ei mõtle, või ma lihtsalt tegutsen ja ma lihtsalt olen kuri vihane. See on minu viga, ma peaks ise enda emotsioone veidi paremini
kontrollima. Ma üldiselt arvan seda, et sa mitte ei pea oma emotsioone paremini kontrollima, sest et emotsioonid on inimesel nagu okei, me oleme inimesed ja meil on emotsioonid, see kõik on okei. Pigem sa peaksid tegelema võibolla pigem rohkem sellega, et oma impulsiivsuse juures on see sõna, mida sa otsisid. Oma impulsiivsuse juures pigem kontrollima oma käitumist, et kui ma olen vihane, siis kas on õige ventida sotsiaalmeedias? Nagu pigem tegeleda sellega, olla vihane on okei, kuidas sa vihasena käitud, see on see, mida sa võibolla peaksid nagu kontrollima, et selles mõttes asi ei ole emotsioonides, asi on selles, mida sa teed need emotsioonid ajal, see on nagu tegelikult lõppkokkuvõttes oluline. Mõni inimene ütleb, et nendel asjadel on vahet, fine, aga sa saad aru, mida ma mõtlen, Rauno, ilmselt. Meedia võttis kohe teema üles ja tegi sellest suure mulli. Muidugi võttis kontekstis palju asju välja, sildistas ja tegi maalis asja veitsi teistmoodi nii, kui see päriselt on. Nüüd, mis puudutab seda kontekstist välja võtmist, siis ma tulen sulle nii palju vastuse. Tegelikult video lõpus ütleb tegelikult Rauno sellest asja, et tema andis selle info, kõik, mis ta postitas ja meedia siis võttis selle ainult ja ta üldpilti meedia ei näinud. Et öelda siin kohal, et meedia võttis asja kontekstist välja, ma leian, et see ei ole päris õige asi, mida öelda. Pigem on see, et meedia võttis kasutusele selle väikese konteksti, mida nad said üldse kasutada. Et selles mõttes, see minu jaoks oli ka üllatus, et see asi nagu meedias selleks, aga noh, selles mõttes 1. September tegelikult ikkagi nagu suve lõpp mõnes mõttes, et noh, meedial ei olnud nimelt midagi, millest rääkida. Ja noh, oli vaja nagu midagi, mingit mulli puhuda, aga mis puudutab nüüd mulli puhumist ja seda, et sind on sildistatud, et sul on depressioon ja kõike seda, see on elu 24 selles mõttes, et that's what they do. Põhjus, miks see emotsiooni pealt tuli, siis on see, olin siis linnaloal, kell 8.00 pidi olema tagasi pataljonis, on ju, noh, 7.55 läksin niimoodi kohale, on ju, sinna, noh, selles suhtes 7.55 läksin sealt pääsast, peauksest läksin sisse, tippa-tappa. Ma kohe peatan sind. Esimese asjana ma ütlen seda, olles ise ajateenistuses käinud, you got some fucking balls. Et sa pead olema patis tagasi kell 8 ja sa astud 7.55 uksest sisse. Nagu pääsla uksest. See on nagu päris ballsy move. Sa pead arvestama sellega, et sa jõuad 5 minutiga minna pea korrapidaja juurde, mis on tegelikult selles mõttes, noh, ma ei tea, kuidas teil seal on, vahipatis oli konkreetselt niimoodi, et vahipatim on ka vahepeal kolinud, nii et see on täiesti, ma ei tea, eelmises elus, aga põhimõtteliselt, et pääslast minna pea korrapidaja juurde, see oli vähemalt 2 minutit oli vaja kõndida, mis minu jaoks tähendaks seda, et mul oli 3 minutit aeg, et linna luba nagu kinni panna, mis tähendab seda, et kui seal oli järjekord, I was kind of fucked. Et selles mõttes mina olin see, kes oli vähemalt 1/2 tundi varem alati kohal. Et selles mõttes ma nagu veits ütleks, et see kivi on ikkagi sinu kapsaajas. Vaatan, et nad korjavad seal neid linnalubesi kokku, et kõik korraga läbi hittide vaatas. Mõtlesin, et ma annan enda linnaloa ka, et siis saate kõik koos läbi ja läheb kiiremini. Nagu nad on teisest nii-öelda siis kompanist, et ma olen siis nii-öelda tagala kompani, nii-öelda võid olla siis nii-öelda IT sellest kompanist või siis nad on üldse nakist näiteks, on ju, mis iganes on ju. Nii-öelda see grupp seal ütlesid, et ei lööme eraldi, siis me oleme erinevates kompanides, siis ma olen nagu okei. Okay. Ühesõnaga, mida nüüd Rauno räägib, on see, et tegelikult tema põhimõtteliselt linnalubade öelda siis selle kinni panemise, noh, ma nimetan linnalubade kinni panemiseks seda, et sa tuled linnaloalt ja sa annad oma linnaloa, kas ütled numbri või mida iganes ja siis öeldakse, et jõudis tagasi võt sellel kella ajal. Ja ta jõuab nagu selleni, et seal oli konfliktne info, et seal läks palju aega selle peale, et kas kõik annavad korraga oma linnaload või kõik või annavad kompanid eraldi linnaload või annavad igaüks eraldi linnaloa ja selle peale kulus nagu aega. Ja ta jõuab siin väga huvitava punktini, mis on nagu see, et tal on 2 erinevat allikat kaitseväes, mis üks ütleb ühte ja teine ütleb teist, ehk siis info on konkreetselt konfliktne. Ja see on minule endale tuttav olukord, puutusin sellega kaitseväes tihti peale kokku, kus kohas üks ülem ütleb ühte asja, teine ülem ütleb teist asja. Ja tegelikult sinu kui reamehe jaoks on mõlemad vastused õiged ja siis sa pead otsustama, et noh, et kes nüüd mu peale vihane on, kas see inimene või see inimene, sest ühe käsu ma justkui pean täitma. Ma tean seda ja see kaitseväes tihti peale niimoodi käibki.
ütlen siin kohal, olen kriitiline kaitseväe suhtes ja ütlen seda, et kaitseväes on minu arust, vähemalt minu ajal 8 aastat tagasi oli küll niimoodi, et hambaid pestakse tihti peale läbi perse ja neid pestakse läbi perse sellepärast, et niimoodi on õpetatud. Kui keegi tuleb ja ütleb, et noh, tegelikult võiks ju siit kaudu ka hambaid pesta, siis on kõik nagu, ootaga see tähendab, et me peame süsteemi ümber tegema, mul määrus ütleb nii, ei, persse kaudu läheb edasi. Et noh, see on siuke väga kaitseväel omane minu arust. Aga ja siis löön, piip, noh, ja piip, särgi tärid ja siis ütleb, et te eiti hiljaks, et kirjutage seletuskiri vaata. Tõsi, kui sul on linna loa peal kirjutatud, et sa pead olema tagasi 8:00 ja sa oled 5 minutit varem kohal ja ootad järjekorras ja siis lööd linna loa läbi on 8:01, siis süsteem ütleb, et sa oled hiljaks jäänud ja tegelikult sa oledki hiljaks jäänud. Põhimõtteliselt ainus asi on see, et sa oleks pidanud varem kohale tulema nagu. Aga põhimõtteliselt me jõuame nagu selleni, et Rauno sai selle eest karistada, mis on see, et pidi seletuskirja kirjutama. Nüüd, mis on see Rauno probleem on nagu see, et ta ei saa aru, et ta oli siin samast ja nägite mind, et miks ma pean seletuskirja kirjutama. Ja see on väga lihtne, ma seletan selle väga lihtsalt ära. Kaitseväes inimesed vastutavad, on ju, ja see vastutus on selline. Tuli ajateenija ja jäi hiljaks 1 minuti ja on ette nähtud, et selle eest on vaja määrata distsiplinaarkaristus põhimõtteliselt. Ja distsiplinaarkaristus on seletuskiri. Ja see seletuskiri on vaja valmis kirjutada, seda seletuskirja suure tõenäosusega isegi mitte keegi ei loe. Ehk põhimõtteliselt see on linnukes ära tegemiseks. Tuli reames Raiesma, jäi hiljaks, talle määrati seletuskiri, mille ta kirjutas, linnukene on tehtud, distsiplinaarkaristus on tehtud. Põhimõtteliselt see, et sa pidid seletuskirja kirjutama, oli 100% selle pärast, et täita määrust, et reeglid oleks täidetud. Kõik. Sel taga ei ole mitte midagi isiklikku ja ma olen võrdemisi kindel, et see kõrgemas auastmes kaitseväelane, kes sulle selle karistuse määras, tegelikult sai ise väga hästi aru, aga tal on tehtud ettekirjutus. Et see on, tegelikult on see palju lihtsam. Seletuskiri ei pläs, tundub siuke üli karm asi, vaata koolis ka kogu aeg, kui mingi jama oli, siis kirjutasid seletuskirja ja siin, kohe vanemad kooli, kohe pekstakse kuredi jumarasse lauda, särgid mõtted, lähe, mul on jälle mingi jama, on ju, jälle mingi aju kepp käib, putsi, küll ma ei kannata, vaata. Nüüd see on hästi oluline asi, mida ta räägib, sellepärast, et Rauno näitab siin väga selgelt, et millised on tema siis assotsiatsioonid sõnaga seletuskiri. Et Rauno jaoks on seletuskiri sügavalt selline negatiivne ja problemaatiline asi. Noh, just kui see näitab seda, et tal on mingi räme paskaelas, nagu ta siin ise ka ütleb, aga tegelikuses, nagu ma ennist ka ütlesin, siis seletuskiri on lihtsalt täide, et on vaja määrus ära teita. Seletuskiri oma olemuselt ei ole ju tegelikult mitte midagi muud kui dokument, kus siis indiviid seletab, miks ja kuidas mingisugune sündmus leidis aset. Kõik. Et selles mõttes ma ei, noh, ütlen ka seda, et Rauno ei ole kuidagi nagu eriline, sellepärast, et reeglina koolides on vaja seletuskirju kirjutada siis, kui ongi sit venti lennanud. Et sealt tuleb ka see assotsiatsioon, et nagu kui on seletuskiri, järelikult on mingi räme probleem. Aga Eesti kaitseväes on seletuskiri palju leevem asi, et see on asi, mis on vaja lihtsalt ära teha, sest et määrus nõuab, et see ei ole mitte midagi enamat. Et kui edaspidi pead seletuskirja kirjutama, et just take it as it is, et noh, lihtsalt tee see ära ja on korras. See tekiski see olukord, kus ma läksin lihtsalt üli närvi ja lihtsalt üli ühane vaata selle peale, et nagu tegelikult ma olin õigel ajal kohal vaata. Ja nüüd Rauno ütlebki seda, et nagu tegelikult ma olin õigel ajal kohal ja nüüd ongi see, mida ma ennist ütlesin, tegelikult jaa, aga süsteemi jaoks mitte. Sellepärast ongi minu arust seletuskirjas ka täiesti geniaalne asi, mida kirjutada. Kirjutad seletuskirja, olin pataljonis õigeaegsel kohal, aga linnalubade läbi töötamine võttis lihtsalt nii kaua aega, et süsteemi jaoks ma jäin hiljaks. Siis sa võid sinna, kui sa tahad hea inimene näida, siis sa võid öelda seda, et järgmine kord tulen igaks juhuks varem kohale. Mina olen see inimene, kes kirjutaks, viskaks natukene shade ja ütleks seda, et nüüd teades, et linnalubade läbitöötamine võtab veidralt kaua aega, võtab kummaliselt kaua aega, tulema kohale natukene varem,
et kaitseväe töötempo , et minu saabumisaeg oleks kaitseväe töötempole sobilikum , selles mõttes natukene võib shade'i ka visata alati , see on ka hea mõte . ja siis ma tegingi selle nii-öelda story , särgid-värgid on ju , nagu ma juba ütlesin , et kehvasti tegin , said paljud väga valesti asjast aru ja lükati kohe kasti ära , vaata . selles mõttes ma tahan öelda , et minu arust on hästi lahe on see , et Rauno nagu mõnes mõttes nagu saab aru , et ta käitus impulsiivselt ja ta nagu kahetseb seda , see minu arust on mad props nagu , et ta nagu owns the mistake ja see on tore . Aga nüüd siis edasi räägib Rauno natukene sellest kaitseväest üldiselt oma kogemustest , vaatame , mis ta räägib , räägime ka sõna sekka äkki . Boom, pannakse lihtsalt kaitsevägi , tuleb davai , võtab sinu , võtab päris maailmas , pistab sinu kasti müürid ees , särgid , värgid , sina ei saa kellegiga suhelda nüüd sealt onju , sa pead kuulama käske , sinu peale karjutakse , sa oled koer , sa oled koer kuudis ja see kuut on okastraadi ja kuradi žileti teradega kaetud onju . Jah , tegelikult põhimõtteliselt nii ongi , jah . Teine asi , millele ma tahan tähelepanu juhtida , on see , et vaatasin natukene Rauno videosid enne , milline ta oli nagu enne kaitseväge ja nüüd vaatasin nagu teda siit ja see on päris lahe on nagu , või noh , tegelikult on kurb mõnes mõttes , vaadata seda , mismoodi inimene , kõik , kes tulevad kaitseväest , seda on näha nende kehakeeles ja selles , kuidas nad räägivad . Seda on näha , seda kusjuures kommentaariumis on teda võrreldud , et ta on , et ta teeb sarijat järgi , et kui sarija tuli kaitseväest , siis tal oli ka kaitseväest nagu saadud mingisugused maneerid ja praegu on näha , et Raunol on täpselt sama probleem . aga see ongi niimoodi , sellepärast et kaitseväes inimesed saavad kokku ja neid tambitakse seal ühesuguseks ja siis see on , niisugune asi juhtub . ja no 2 nädalat oli täitsa fine , on ju , aga siis peale 2 nädalat hakkas nagu reaalsus sisse kikkima , et nagu need vennad on surmtõsised kõige sellega , mis seal toimub . ja see , mis seal toimub , absurdne . ühesõnaga 2 nädalat ja siis hakkas nagu asi ära kammima . see on huvitav , sellepärast et mina elasin oma ajateenistust läbi nädal aega . Ma mäletan seda , et kui minu vanemad , minu ema isa käisid mind vaatamas esimesel nädalal , nädalavahetusel , ja siis mu ema läks koju ja sõites pataljonis koju , minu ema nuttis , sellepärast et tal oli must nii kahju , sest ta ise ütles , et sa nägid nii sitt välja . Ja oligi , ma olin esimese nädala lõpus nagu täiesti löödud , hästi halb , aga noh , see ongi esimene nädal , see on täielik kultuurishokk selles mõttes . nagu come on , ma esimese päeva õhtul ma olin voodis ja ma nutsin , sellepärast et kõik oli nii crazy nagu mingisugune kuradi , kõik on laigulises vormis , mitte keegi ei ole suuteline normaalselt rääkima , kõik on nagu , kõik teesklevad , eriti kõrgemas auastmes , aga natuke madalama auastmega , sest reeglina on sõjaväes niimoodi , mida kõrgem on auaste , reeglina seda normaalsem inimene on . aga siis , kui ollakse mingisugune niisugune kuradi veits madalama auastmega , on ju , siis on nagu mingisugused vennad , kes teesklevad , et neil on 8 munandit nagu ja siis nad käivad niimoodi ringi ja nüüd põhimõtteliselt pange oma kotid siia maha ja nüüd tuleb kuradi välimuse ühtlustamine , me ühtlustame teie välimuse ja mingit sävelemist ei ole raisk , mingit nagu lihtsalt , aga kuule , aga lihtsalt nagu räägi nagu normaalne inimene , miks sa pead teesklema , et sul on nagu häälepaellasid nagu rohkem , miks on nagu räägi normaalselt , noh , et selles mõttes , et see ja mulle väga meeldib Rauno see , et noh , et nad võtavad jumala tõsiselt seda ja nad võtavadki seda jumala tõsiselt . ja tagantjärele mõeldes see on räigelt naljakas , et sa vaatad , kuidas mingisugune mees nagu hullult kehtestab ennast teist ees ja siis sa tegelikult vaatad ja sa saad aru , see on tegelikult täiega naljakas . et see on noh , kaitseväega on huvitav koht , selles mõttes . samuti see olukord , kus sa oledki siis davai , ma teen kõike hästi , vaata siis mina ei saa karistada , vaata kõik on nii-öelda joone peal , särgid , värgid , teedki , oled lihtsalt korrektsus ise , oled perfektne vend , vaata . ja siis mingi mongol kuskil seal rivi taga huiab , vaata , ja terve rühm saab perse . nüüd see , et karistatakse tervet rühma ühe inimese mingisuguse puudulikkuse pärast , on noh , ideeliselt ma saan sellest aru , kõik ilmselt saavad , et see on justkui meeskonnatöö süvendamiseks , et luua inimestes nagu selline mõte , et ma ei taha , et teised kannataksid minu pärast . Aga
sellega kaasneb see, et tegelikult võib sellega minna nagu väga libedale teele, mida tegelikult Raunoga siin väga selgelt nagu välja näitab. Kui sina nagu teed hästi, aga teine teeb halvasti, saate ikka kõik karistada, aga no kui siis nii kui nii kõik karistada saavad, siis mis mõttega ma üldse üritan, kui me nii kui nii karistada saan, et nagu tõmbab sinul motivatsiooni maha ja siis sa hakkadki neid vigu tegema sindi kotti enam vaatest, et nii kui nii saad karistada ja siis saad karistada kogu aeg vaata. Ehk siis nii kui nii karistatakse. Miks ma üldse pean sellega tegelema? Ja lõppkokkuvõttes see tähendab tegelikult seda, me jõuame selle koha peale, et see, kes Raunot siis on välja koolitamas, see inimene on sitt õpetaja. Sellepärast, et see on see nõme asi, mis ma nagu vihkan, kui öeldakse, peab piitsa ja präänikut andma. Aga see on nagu see point, et inimesele on vaja anda ka positiivset motivatsiooni, et ta üritaks paremini. Kui anda inimesele ainult negatiivset motivatsiooni, siis ühel hetkel inimene lülitub välja ja ta sulgeb ennast nagu. Ehk ongi, ta ei leia enam, ma saan nii kui nii karistada, miks ma siis pean, plõks kinni ja ta ei võta enam üldse vastu. See nagu selles mõttes sitt argument, aga isegi loomad ju teevad seda. Et selles mõttes, kui kaks looma mängivad, siis üks loom, kui näiteks üks loom on teisest tugevam ja ta võidab kogu aeg, siis ühel hetkel ta laseb nooremal loomal võita, et nooremal loomal oleks võidu kogemus ja et ta üritaks edasi. Ta üritaks edasi, nagu, et ta esialgu mängiks edasi selle tugevama loomaga ja et ta hiljem tegelikult julgeks ka jahti pidada. Et selles mõttes isegi loomad teavad seda, et vahepeal on vaja lasta teisel inimesel võita. Ehk siis vahepeal on vaja nagu anda see präänik ka, mitte kogu aeg nagu lakseda piitsaga. Et selles mõttes see on väljaõpetaja viga, see väljaõpetaja on järelikult neil mingisugune idioot. Kuidas ma saan kohe lihtsalt niimoodi lambist austada mingit inimest, keda ma ei tunne, kes on täiesti võõras mu jaoks on ju, ja siis nagu, aga ei, tal on kaks triipu, ma pean teda austama vaata. Ma ei tea, reaalses maailmas on see, et ma austan inimesi nende suhtlusviisi käitumise ja nagu tegude järgi. Ja. Põhimõte on selles, et nüüd see error, mis Raunol on, see on väga levinud, olen ise mõelnud sama asja, põhimõte on selles. See on täiesti, see on väga lihtne probleem ja see tuleneb sellest dissonantsist, mis on siis siviilelu ja militaarelu vahel. Ehk siis siviilelus ongi nagu elu väga lihtne on see, et me austame inimesi nende käitumise, mille iganes aluseleks ole. Ja militaarmaailmas on see asjab teistmoodi. Seal on selline tore asi nagu suubordinatsioon, mida ei ole siviilelus. Ehk käsuliin, kui inimene on sinust kõrgemal, siis tantsus kõrgemal ja see peab tale alluma. Ja siin koha peal ongi üks abistav asi, kui mõni noorem kaitseväelane ajateenija on nagu hädas selle sama mõttega, siis mina aitan teid niimoodi, et ma ütlen, et sa ei pea austama kahe triibuga või kõrgem rohkemate triipude või täppidega kuradi kaitseväelast. Sa ei pea teda austama, sa pead tale alluma. Et ära aja segi reaalset austust ja määrusest, kaitseväe määrusest tulenevad kohustust alluda. Ära need kahte asja segi aja. Sul on enda palju lihtsam. Kui ta on sust kõrgem, shut the fuck up ja kuule ära. Väga lihtne. Tuleb sealt veel see roll ka sisse, et sa pead käske täitma, et sa ei tohi midagi muud teha. Ja siis öeldakse jällegist, et on näiteks olukord ja siis oletama, sa ei teinud otsaselt midagi selle olukorra ajal või midagi. Ja siis tullakse ütlema, et miks sa seda ise ära ei lähendanud, miks sa oma pead ei kasuta vaata, miks sa oma sõduri nutikust ei kasuta. Okei, järgmine olukord, kasutan sõduri nutikust, kasutan loogikat vaata, opa, ta või lahendama asja ära. Ja siis, tood, kas keegi ütles, et sa või, pead seda tegema või? Tuli käsk või? Vahet ei ole, kas teed midagi või sa teed midagi, ikka saab vastu peale. Konkreetselt isiklikult kokku puutunud asi. Sul on valida, on mingi olukord, sa kas tegutsed või sa ei tegutse. Ja mõlemad otsused on valed. See on kaitsevägi ja see ongi nii. Aga see on reeglina, see on juhtkonna probleem ja see tuleneb nagu sellest, et kui sul on nagu täpselt sama, mis ma enne ütlesin, et üks info ja teine info ja info on konfliktne ja sa pead lihtsalt siis oma sõduri nutikus kasutama ja otsustama, et mis asi see õige on nagu. Ja vahet ei ole, mis otsuse sa teed. You're fucking wrong. Et noh, selles mõttes selle koha pealt minu arust EKV täiesti haige koht nagu.
Ja nüüd tulevad laivi need vennad, kes on nagu minu ajal meie käisime Siberis ja külmetasime varbad otsast ja need, kes vastu vingusid, neil kastreeriti munad ära ja me ei nutnud ka. Sinu ajal oligi maailm vähem arenenum ja sinu ajal kasutategi vähem arenenumaid meetodeid. Aga nüüd on asjad teistmoodi. Miks sellest aru ei saada? Ja tea, me oleme lihtsalt teises reaalsuses, teises ajas üles kasvanud. Raunol on väga õige mõte. Aga tema delivery on natukene puudulik ja ma nagu sõnastan selle mõtte ise. Ma alustaks sellest. Põhimõtteliselt see argument, et minu ajal oli palju hullem, on totaalselt 100% täiesti fucking kasutu. Sest et läheneme nüüd läbi loogika sellele asjale. Vanem inimene ütleb seda reeglina nooremale inimesele. Minu ajal oli raskem, seega sina ära virise. Nooremal inimesel absoluutselt puudub sinu kogemus. Ükskõik kui palju sa talle seda ei seleta, siis tegelikult ta ei saa kogeda sinu kogemust. Lisaks sellele, see ju ei tähenda seda, et minu ajal oli raskem. Kas see tähendab, et temal noorel inimesel siis ei ole raskem? Kui sa küsid noore inimesega, kas sul on raske, et ütleb jaa, siis järelikult tal on raske, mis tähendab see, et sul oli raskem, on konkreetselt, sorry, täiesti irrelevantne nagu. Vanasti oli raskem. See on nii idiootne argument, et see põhimõtteliselt see nagu viitab selle väga sügavale, egotsentristlikule maailmavaatele, et see on hästi individualistlik, ainult väga enesekesk inimene saab sugust asja öelda. Minul oli raske, seega sina ära virise. Mis kuredi sotsiopaadi möla see on, nagu on andeks. Et kui minul oli raske, siis peab sul ka raske olema. Miks? See, et sul sitt on, see ei tähenda, et teistel peab sitt olema. Nagu empaatiavõimega inimene tunneb vastu pidi, et kurat, mul oli sitt, ma küll ei tahaks, et keegi teine sugust asja peab läbi olema. See on nagu veider. Ja üldse tegelikult minu arust seda argumenti võib ju tegelikult ju laiendada ka kuhu iganes. Näiteks sa kukud oma jalaluu katki ja siis võib keegi jumala vabalt öelda, et aga mida sa virised, vanasti ei pandud jalga isegi mitte kipsi nagu. Luu kasvas kokku ja tõenäoliselt valesti kivi ajal nagu. Täpselt sama argument, et ära virise. Ja kui me nüüd lähme veel nagu, kui me lähme nüüd nagu veel edasi, siis me jõuame üldse nagu sinna, et järelikult ei tohiks mitte keegi antud olukorras mitte kunagi, mitte millegi üle viriseda, sellepärast, et vanasti oli veel hullem. Mul video ei uploadi, no vanasti ei saanud üldse videosid uploadida, vanasti saab videosid tehagi ära virise. Et nagu see tähendab seda, et konkreetselt mitte millegi üle ei tohi praegu sel hetkel mitte ükski inimene viriseda. Seal hulgas ei tohi inimene viriseda selle üle, et keegi viriseb. Saate aru, see argument minu ajal oli raskem, see idiootne. Fucking stop. Eriti vihkan ma seda juhtu, et kui tuleb sõda, et nagu mis sa siis teed, võtad oma kuriti YouTube'i likeid, kuriti loobid neid vastastega. Ütlen Raunole täiesti tõsiselt, täiesti tõsimeeli siin, et see argument, et mis sa siis teed, kui sõda tuleb, see on täpselt selline argument, mida ütleb selline inimene, kes on esimene, kes ise Rootsi ära jookseb, kui sõda hakkab. Et selles mõttes see on, see maksa üldse tõsiselt võtta nagu. See on täpselt samasugune, et need on need, kõik need tugevad patrioodid, kes on nagu, räägivad, et Eesti eest ja kõik see. Kui Eestit rünnatakse, siis mul on alati see küsimus, kas sa tuled siis Soomest tagasi või? Et mis sa siis teed või nagu, et see on nii mõtetu, on suks asja veel üldse nagu ärritada. Ja üldse mind ajab tegelikult meeletult närvi see, et kui räägitakse ajateenistusest, siis ühel hetkel keegi hakkab rääkima sõjast. Ajateenistuse sõda, ma saan aru, miks inimesed panevad nagu võrdusmärke need asjade vahele vahepeal, aga tegelikult on kaks täiesti erinevat asja, et see sõjaga võrdlus on täpselt see sama, kuhu, see sama ämber, kuhu astuvad need inimesed, kes on tugevalt selle vastu, et naised peaksid sõjaväkke minema, sest et nad ütlevad, aga sõja ajal, sest naised sünnitavad lapsi. Esiteks, naised ei jää rasedaks pühast vaimust, et selles mõttes, kui on see, et kõik tugevad mehed lähevad sõtta, ja siis kõik nõrgad mehed samal ajal panevad su naist või nagu, mis selle loogika on nagu, kui sa ei taha, et su naabrimees magab su naisega, siis kas sõja ajal on see okei, sest et siis eestlus jääb püsima või nagu
see on, see kõik on nii veider. Ja teiseks, tegelikult mul on nagu, nagu selline küsimus tekib, et kas ei tuleks kasuks, kui riik õpetab naistele ka, kuidas relvi kasutada? Mis juhtub, kui meil on nagu nii äksõda nagu, et vennad mobiliseerivad, kõik lüüakse maha nagu. Ja siis lihtsalt julmalt käiakse, kuradi, lüüakse kuradi korteri uks lahti, tahetakse su naine maha tappa, sul on relv kodus kapis, aga naine ei oska sellega lasta. Sellepärast, et ta pidi kodus sünnitama. See on teise haige loogika. Õpetage naised ka välja, naine saab vähemalt selle tüübi maha lasta, kui seda luksest sisse tungib. Et nagu, kas ma olen ainus inimene, kes nagu mõtleb nagu konkreetselt nagu efektiivsele fucking ajateenistusele, efektiivsele väljaõppele, efektiivsele riigikaitsele või? Nagu, et kuidas see traditsioonilises peremudelis välja näeb, et tuleb võõr vägi, lööb ukse, lööb välis ukse lahti ja siis su naine lihtsalt hakkab muna praadima talle või nagu what the fuck, nagu tõsiselt. Ja üldse tegelikult, ma hakkan praegu mõtlema selle peale, et meil on sellised konservatiivsed inimesed on õudselt häiritud, et meil on soo ideoloogia, mida iganes on ja aga siis, et inimesed hakkavad kaitsevast mööda hiilima, et mehed ütlevad, et nad on naised ja siis nad ei pea sõjaväkke minema. Aga kui me teeme niimoodi, et ajateenistus on kõikidele kodanikele kohustuseks, siis seda probleemi ei ole ju. Ma just praegu lahendasin ära teie probleemi. Ka seegi kaitseministeerium viitsib ka tegeleda sellega, nagu noh, lahendage see probleem kohe praegu ära. Hui, selle jaoks oleks vaja fucking tööd teha. Kureaalselt, kui tänapäeval tuleb sõda, see tuleb ilmselt kas kübersõda, ma ei tea, keemirelvasõda, või siis lihtsalt lastakse mingi ulmpomm lihtsalt Eesti kohale ja ongi lännu vaata. Okei, oletame, et ei kasutata kõrgtehnoloogiat, mis juba olemas on, vaid kasutatakse teise maailmasõja meetodid, kus inimesed võtavadki endale relvad ja lähevad nagu armee kuradi läbi metsa rünnakule on ju. Relv seljas rindele minek ei ole teise maailmasõjaagne asi. See on väga tänapäevane. Põhimõtteliselt kõik sõltub ründava riigi eesmärgist, taktikast. Kui see on hirmutamine ja terror, siis tõepoolest lihtsalt laseme Eesti pommiga pilbasteks nagu, et me lihtsalt näitame oma jõudu. Tõesti, jah. Aga võttes arvesse seda nagu Eesti positsiooni maailmakaardil on ju, siis tegelikult Eesti on üsna nagu Läänemerele avatud, ehk siis tegelikult on taktikaliselt hea koht, mida omada. Seega me peaksime rääkima suksest asjast nagu okupeerimine. Ja et okupeerida, selle jaoks on vaja füüsilist sõjaväge, mis marsib riiki sisse ja peatab seal see põhimõtteliselt riigi töö. Et kübersõjaga ei saa halvata riiki 100%, selle jaoks on vaja tegelikult ikkagi füüsilist relvaga kohal olevat inimest. Et selles mõttes selle koha pealt on natukene väär arusaam sõjapidamisest, et relvaga rindele minek ei ole teise maailmasõja aegne asi, sest et riiki juhivad inimesed ja inimesed ei lakka töötamast, kui on küberrünnak. Inimesed lakkavad töötamast, kui sa annad mahalased. Ja fun fact muidu hea, et venelased on meie vaenlased, seda meile on seal õpetatud, meil on siin see pagun ka, kuhu poole see kotkas nii-öelda vaatab, ehk siis see vaatab itta, ehk siis ida pool on siis nii-öelda vaenlane, ehk siis Venema. Ja ma olen ise pool venelane, nii et noh, on veits offended, väga okei. Okay. Venelane kui vaenlane, et see on tegelikult hästi tõsi, et Eesti kaitsevägi tõepoolest ajateenjaid koolitab sellises vaimus, et venelased on potentsiaalselt meie võimalikud vaenlased siis. Mäletan seda, meil oli üks loeng sõjaväes, kus nagu seletati, kuidas, mis on need käsuahelad vene keeles ja mis soomukid neil on ja kõik sellest asja. Et see on lihtsalt üks väljaõppe osa siis tõepoolest, jah, et venelane on vaenlane. Aga kindlasti ei tohi olla offended, et sa oled ise pool venelane, sest et põhimõtteliselt on siin küsimus 100% semantikas. Venelase all ei peeta silmas suvalist venelast, vaid Vene Föderatsiooni. Et siin kohal on hea asi, mida tuletada meelde inimestele, et sõda ei pea tegelikult ju mitte inimesed, aga institutsioonid omavahel. Et see, et inimesed alluvad ja lähevad üksteist maha nõttima, see on väga suure ja tugeva propaganda tulemus. Tegelikult antakse sõduritele see väärtus, et me seisame julgelt selle
institutsiooni ja iseseisvuse eest ja me mäletame oma langenuid, aga tegelikult ainult siis, kui institutsioon säilib, sellepärast, et kui institutsioon ei säili, siis ei mäleta sind ju tegelikult mitte keegi, sellepärast, et säilib ainult siis nagu võitja narratiiv. Ehk põhimõtteliselt, ma ei tea, kirjutame ajalugu natuke ümber Eesti pilbasteks tüübid marsivad sisse nagu ütlevad seda, et pärast kuradi 50 aastat hiljem kurat mingid affid siin kurat ajasid sõrgu vastu oma aaduga siin kurat käsime vabastama me küsisime, et kuradi liivlased nahvudis sitsit ja reis tõmbasime aar ja poistega karmauhti üle kurgi poistel reis kuligi korras et noh põhimõtteliselt selles mõttes, et see on hea teadmine nagu on see, et inimesed tegelikult otseselt ei sedi oma vahel seda on institutsioonide, riikide vaheline asi. Mulle meeldib see, kuidas artiklites pandi kohe silt külge. Ma olen depressioonis. Ma ütlesin, et mul on depressiivsed mõtted. Mu hakkavad tekima depressiivsed mõtted. Mitte, et mul on depressioon. See on vahe sees. Ma siin kohal teen tegelikult väga tõsiselt, ütlen, see on üleskutse meediale üldiselt. Et, mis te arvate sellest, et... Kui te ei paneks inimestele meditsiinilisi kuradi diagnoose oma kuradi pealkirjades ja artiklites, see on spetsialistide töö. Et selles mõttes, kas on nagu võimalik, kui te hästi järgi mõtlete näiteks elu 24, siis sina, kes sa töötab praegu elu 24, mõtle hästi järgi, kas sa oled fucking spetsialist mingil alal või. Ärge pange inimestele nagu meditsiinilisi diagnoose, kui te ei tea tegelikult, millest te räägite. Lõpetage ära. Ja tegelikult ongi, depressiivne mõte ei tähenda depressiooni, nagu selles mõttes. Let the pros handle this, maybe. Noh, ma ei... Nagu, kui nagu seal olles vaata, tekib sükka olukord, kus ma lambist nagu süünged mõtted tuleb päeva vaata. Kõik muutub sükseks nagu tühiseks vaata. Sükke üks kõik need tunned lõpp peale vaata. Kõik on nagu, see on täiesti pohku. Kõigest hakkab pohku vaata. Taaskord ütlen see jutt, et kõigest on pohku ja kõik on perses. Täiesti releitin minu esimene nädal kaitseväes konkreetselt. Peale esimest nädalat ma nagu mõtlesin, et fuck it, pohvi, vaatame siis, mis saab nagu. Ja sai, et olin 8 kuud nagu teenistuses, et selles mõttes, eks see ongi nagu erinev, et temal võttis 2 nädalat, minul võttis nädal. See, et täielikult sisse elada sinna rütmi, selleks ikkagi kulus, öeldakse, et inimesel kulub tavaselt 28 päeva, et harjuda mingisuguse uue rütmiga. Põhimõtteliselt ka, ütleks, et kuu ajaga siis on enam vähem nagu see, et okei, pesen läbi persambaid, tavai. See asi, et nad kontrollivad mu nii-öelda videote sisu ja nad lükkasid selle väite ümber, et võimalikud piirangud videote sisule on tingitud eelkõige sellest, et teatud julgeolekut puudutav teave ei saaks ekslikult avalikuks. Samuti on kaitseväe jaoks oluline teatud elementaarne viisakus, näiteks korrektne keele kasutus. Minu jaoks hästi kummaline asi on see, et väljaspoolseks suhtlemiseks on, et korrektne keele kasutus, aga see, mis moodi räägivad võllid ajateenjatega, see on nagu nii fucking jabur ja nii fucking haige, et see, kui räägitakse korrektses keele kasutuses, ma tahaks terve kaitseväe perse saata nagu. Vaadake kuradi enda kuradi fucking võlle. Tõra, see on nagu, ma lähen tilti praegu. See on nagu mul kuradi, minul on sõimatud nägu täis, mulle on öelnud kuradi leitnant, üks kuradi nähvitsraisk ütles mulle selliseid asju nagu näkku, mis ma mõtlesin, et nagu, kus ma olen praegu? Kas see on merevägi või? Nagu what the fuck, mis märk sellega on? See on palen nagu meremees. Mõnes mõttes oli nagu, lae, ma ei teanudki seda sõna. Et, aga ma olen hästi tänulik, et mul näha niimoodi täis sõimas sellepärast, et kui mõned aastat tagasi oli suur probleem, et mingisugused ajateenjad vahipatis pandi ise endale hauda kaevama ja siis need ähvardati seal kuidagi. Siis kui ma lugesin seda tsitaati, mida keegi oli öelnud, siis ma teadsin kohe. Ma teadsin kohe, mis võll sa seda ütles. Ma teadsin, mul oli kohe, see on see tüüp. Okei,
julgeoleku need puudutavad teadmed, ehk siis näiteks relvaruumid või filmida, rajati välja õppe, luurajad, eriüksused, snaiprid, sidevahendid. Ühesõnaga, nüüd kogu selle jutu point on nagu see, et noh, mida tal lubatakse näidata ja mida mitte. Elu 24 artiklis ütleb siis Kaitseväe peastaabi pressi jaoskonna reamees Liis Vaksman, siukest asja. Tema väide, just kui kaitsevegi ei ole lubanud midagi negatiivset kajastada, ei vasta tõele. Võimalikud piirangud videote sisule on tingitud eelkõige sellest, et teatud julgeolekut puudutav teave ei saaks ekslikult avalikuks. Lugupeetud reamees Vaksman. Mõtlen nüüd järgi. Kui videos on kolm meest ja need kolm meest ütlevad, et kaitsevegi on täiega aja raiskemine, et mul on jumala kahju, et ma siin pean olema. Kas see on tegelikult selline asi, mida siis ei kärbita välja või? Sest et mida ütleb oma ettekirjutustest tegelikult Raano edaspidi? Raano ütleb sellist asja, et... Samuti on keelatud kommentaarid, vihjed, seisukohad ja mis iganes, mis halvustavad kaitseväge või sobi kaitseväe nii-öelda reklaamkanalisse. Ja kaitseväe suunal negatiivsed emotsioone tekitavad kommentaarid ja küsimused ja vastused. Näiteks on küsimus, kuidas uus relv on raske ja ebameeldiv, tahaks vana tagasi. Ja see ka ei on keelatud, sest see on negatiivne. Kui ma küsin mingit vennat, kuidas sul kaitsevägi meeldib ja ta ütleb, et ei meeldi, siis seda ei tohi panna videosse. Kui mingi vend küsin mingi venna käest, et... Kuidas, ma ei tea, kuidas sul läheb vaata ja ütleb, et ei lähe üldse hästi vaata, siis ei või panna seda sisse vaata. Et nagu ikkagist on piiratud natukene rohkem kui ainult julgeolekut ja nii-öelda elementaarset viisekus siin on ka nii-öelda seda keelatud, et reaalne arvamus sellest ja reaalne nii-öelda nagu inimeste nii-öelda siis oma seisukohad ja asjad, mis nii-öelda ei... soodusta kaitseväe nii-öelda siis seda positiivset pilti maalimist. Loen uuesti siis kaitseväe peastaabi pressijaoskonna reamehe väidet. Tema väide, just kui kaitsevägi ei ole lubanud midagi negatiivset kajastada, ei vasta tõele. Mul on praeguses kontekstis selline tunne, et Eesti kaitsevägi valetab. Või tegelikult nad ei valeta, nad... desinformeerivad tõenäoliselt. Et minu arust, sorry, Eesti kaitsevägi, palun öelge välja, et teil on reeglid ja te peate nendest kinni. Tõesti, me ei taha, et Eesti kaitseväe kohta tekiks mingisugune negatiivne liikumine, negatiivne suhtumine. Nagu, miks te ei või välja öelda seda? Nagu, kui reames Raiesmaal on nagu selgelt ette öeldud, et neid asju sa ei tohi nagu kuredi panna videosse ja siis sa ütled, et ei tegelikult me ei ole sukast välja asja öelnud, kuulge tõmmake nagu veits kotti pähe endale, nagu millega te tegelete. Ühele on üks info, teisele on teine info. Ah jaa, see ongi see, et on kaks allikat ja on erinev. Sorry, täitsa kaitsevägi, sorry. Üldiselt... Inimesed juba teavad minu seisukohta kaitseväest, ma leian seda, et minul on väga selge seisukoht kaitsevägi peab olema kõikidel Eesti vabariigi kodanikel kohustuslik. See ei pea olema seksistlik, on ju, nagu ta praegu on. Ma tean seda, et Eesti riik ei ela ära palgaarmeest. Peab olema see mudel, mis meil on praegu, aga see, et me ei pane sinna alla poolt oma fucking rahvastikust, on idiootne. Ja nagu üldiselt minu seisukoht on nagu see, et kaitseväes võiks käia inimesed, keda see asi nagu huvitab. Mina leian seda, et minu kaitseväe teenistus oli pointless, täiesti raisatud ressurss riigi poolt. Aga selles mõttes mina võin oma kaitseväe teenistusest eraldi ka rääkida. Selles mõttes, kui teid huvitab, siis anke kommentaarides teada, ma võin öelda teile näiteks seda, miks ma 4 kuud olin voodi režiimil. Et põhimõtteliselt... Ma ei tea, räägime kaitseväest kujel, kui teil on huvi, aga praegusel hetkel ma arvan, et aitab sellepärast, et mis siin, mul ei ole rohkem midagi lisada. Soovin Raunole nagu edu, et selles mõttes mina olen, nagu ma ütlesin alguses ka, ma tegelikult olen Rauno poolt, selles mõttes kaitseväe ongi raske ja sellega kohanemine on raske ja see, et meil on võimalus sotsiaalmeedias jagada oma ängi, sellega võibolla kaasneb see, et elu 24 on mingi vant, kes on lihtsalt nagu see on uudis vä, et nagu selles mõttes
lihtsalt juhtus, et ja kõik need inimesed, kes ütlevad seda, et kui inimesel on raske ja ta selle üle kurdab, kutsuvad teda selle peale pehmoks, ütlevad, et ta on nõrk, et ta ei saa hakkama, miks ta propageerib, et ta on nõrk, kollektiivselt tähelepanu kõik, kes te nii arvate, minge putsi, te olete väärtusetud inimesed. Väga normaalne on see inimene, peab saama ventida, kas seda on õige teha Instagramis, see on omaette asja, aga inimesel probleemidest on vaja rääkida, sellepärast, et siit saab probleemidega tegeleda. Kui sa hoiad probleeme endasse, siis sa lõpuks lihtsalt saad fucking infarkti. Kõik, ma ei tea, minu poolt kõik kuredi hea tööd ja ma ei tea, näeme kuredi kahe aasta pärast, nagu mul kanali peal on kombeks nagu teha. Also, www.märtkoik.eu ja minge vaadake mu veebipoodi, oske endale tass või pastakas. Pastakad ma praegu müün niimoodi, et te saate kolm pastakat, on komplekt nagu. Jesus Christ. Ei taha vastu. Okk. Okay.